Charli, pini abangke labangso vlogs abangke pini ke solopo, non kevangji ingdeng 49 Karbi Youth Festival, laso angdeng aphan nelitum Transport Sub Committee ahin pen ladak Atur Arts along nelitum design bonai bomlo. Lasi pini flex bonai bomlo. Lasi non angton pen nanglitum nanglangdun non, neli arlo dampo, labangke Atur Arts pulo. Hola. Lasi ne non ang arlo dampo, lasi kosonson ma hala ke print lahai, kopi pine a flex kabonai, dak pensi kecheng ponlo, lasi nangtum kecheng pen kejut nanglangdun ik tha. To tangte pangcheng ponlo nang, dei ho. Labangke Atur Arts pu adim lo. Lasi nanglitum lang ponnoi yo. Arlo bonai bomlo. Bonai bomlo dei ya. Office of the Transport Sub Committee. Transport photo bonai bomlo dei ya. Yo, cherap pik bonai bom. Lasonsi kabonai. Dun abang lo lake. Kanghong dun abang lo. Abangke type bomlo, bonai bomlo. Daksi pachingthu pajar pulo, dak pensi connect lo. Kalima. Ketang ko, tanglo pute nangpaklang pute. Ekdom, ekdom ino si yo. Transport Sub Committee ahin pen. Pu convener sir lo dei. Yo, la bonai tanglap lo yo. Parlin pha. Transport Sub Committee. Aphu an cholang yo nangklang. Aphu an cholang dei nangklang yo. Yo. Nephu klang kelang. Nephu klang kelang bon. Aber si dolang nangtum aphu ke. Klang dappo, klang dappo. Ano chonghong iche na dei ho. Kalau nangphu ke. La nangphu, lake, klang bomlo, klang bomlo, nangphu klang bomlo dei. Sochoi malo. Sochoi malo dei. Nangphu klang bomlo. Ai nephu men tusi klang bomlo ho. Yo, nang morok tok lo kuli yo. Chonghong pachit paningding chan. Oh, chonghong paningding chan. Yo. La machine amen ne. Color jit. Da. Lake Atur Arts pu adim lo dei. Wow. Li bai thuidun bomlo. Kirim kibi. Kepamedun abang lo. Abangke. Klang bomlo. Ne photo ta hao lake ho. Oh, lahenlo ho ne photo abang. Tangpo, non alom so pen te. Machine abang karap pik yo. Color kethai thai adim lo lake. Gilan gilan. Oh, la lu gilan ya. Pan velo ba film abang lan si jutkok lo yo dak abangke. Non abang kejut lo. Klang rima jutkok. Tum non abangke tanglap lo, kirim kibi sop flex anta bonai lap lo. Non abangke haladak ketari kosonson ma kebonai damji, haladak si nangpaklang dampo, nelitum Taralangso main road along. Pining abangke 49 angdeng lo, moning abangke Golden Jubilee dopo. Lasi moning seme nanglitum langpon longpo, seme pining abangke alon do mepikji. Lasi kecheng pen kejut labangso a channel along nanglitum jongsi subscribe kelang pute nang subscribe non, angton pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo, lapen kecheng pen kejut nanglitum lang long ponpo. Lasi nanglitum jongsi subscribe kelang pulo tangte nanglitum subscribe ik tha, like ik tha, share ik tha. Lasi neli non haladak nangpaklang ponpo dei. Don atum non abang nangle-etlo dak Taralangso along ho. Taralangso mane ladak ho. Taralangso abangke hala clock tower lepo lepo adung pu abang right side alongsi dolo. Transport atum an sitame. Ladak abang bikok lo, lapu pen aphrang chuning parking adim he, lapu nasi dolo. Parking mane chuning lapu nata parking lo, local atum. Lasi lapusi lo, hobri nang ya. Sub committee aphoto ketar aphan, flex ketar aphan chepadukpiklo alanglitum jo. Choro. Anujok tukbomlo kepathir aphan. Jo, dak lo ahem jo. Majok atum same dak le nanghumri no do yo. Holo ke photo lo yo. Lang lo pun don tu yo. Arai theklong klang sa. Lo do yo. Non si sapha bom lang yo. Oh, lo ke convener sir lo. Bang ke tar tang alo ya. Kangtui so kali yo. Non hala le pai tar lipui ho. Kethenei bang. Hala pai tar lipo. Dei. Bang ke a place adim vang alo yo. Ani chu ke vang. Lasi ani chu nangpaklang. Tahai paklang ke tahai ta kangchir lo ke yo. Yo, daksi ani chu yo. Hotel lo. Do. Dopik yo. Non si dhum dham ekdom kapunai lok lang. Yo. Laso dokan le vang dei kali yo. Video call dei la, video call. Chopo dei, an chopo yo. An chopo, public laso dik tuk na ke. Hanen te kolo. Oh, hanen te. Oh. Oh, hanen si vana. Andrew. Ya, julong dulu ya. Parking place, don atum jo, langpon tha. Okay. Chuning pathe adim lo bala ya.